Bonjour, je m'appelle Pelou Jean-Luc, je suis artisan maçon, j'habite à Vaison-la-Romaine en France et j'ai 48 ans. J'avais un problème de bruxisme, j'avais toutes les dents du bas qui étaient très usées. Il a fallu me récarter la mâchoire. J'avais des dents qui me manquaient en haut, il a fallu me faire une greffe d'os et des implants. Changer des bridges et en fait me refaire 28 dents entre le bas et le haut de la bouche. Ce qui étaient des travaux assez importants. Sur les conseils d'une personne que je connaissais à Vaison-la-Romaine, qui était venue à Barcelone pour se faire des implants et qui m'a conseillé d'aller à la clinique El Cedro pour faire les gros travaux que j'avais à faire. On a toujours un peu peur du dentiste parce que c'est pas quelque chose d'agréable normalement. Donc j'avais un petit peu peur parce que j'avais surtout des gros travaux à faire. Les implants, c'est une opération, dévitaliser toutes les dents, une partie à arracher, c'était pas très rassurant. Je fais un très bon bilan de cette expérience. Je suis ravi parce que j'ai pas eu de douleur. Les séances ont été relativement longues, mais j'ai pas vu le temps passer. Je suis vraiment très content du travail qui a été fait dans ma bouche. Oui, je conseille vivement à tous les gens que je connais de venir se faire soigner par le docteur Rodriguez à Barcelone, à la clinique El Cedro. Moi j'ai eu de très bons soins, donc je suis prêt à le conseiller à tous les gens que je connais.